Ani ixqa'alil ok aawe xk'amb'al, moko xb'aan ta naq kaqworin na'ilok, moko xb'aan ta naq kama' raj li melon, kama' raj xnaq' ru mansaan tz'aqal pero kaqworin raj xtz'uumal li re li ixq. Moko a'an ta xchaab'ilal a wa', sino que li xchaab'ilal ma najnaw trabajik, ma tiik xch'ool, ma nawank sa' xyaalal, a'an taawil. Maawil k'ajo' xch'ina'usal a'an tatak'a na'ok wi' a'an moko aj trab'aaj ta a'an. A'an moko aj trab'aaj ta. Tz'aqal li na'leb'. Eso sí. Porque sa' jun kutan, sa' jun kutan, b'anyox. Sa' jun kutan, at saaj winq. Kajun naq por eso naab'aleb' winq anaqwan yookeb' chi k'uk gramoxon. Yookeb' xket'al gramoxon chanchaneb' ta wi' li pim, chanchaneb' ta wi' li pach'atya'. Rik'in gramoxon yookeb' chi kamk malaj at pach'atya'. Yal laa'at wankat wi' yal nakasik', yal xasik'. Jun sientaq raj laas ye aawix, ma ink'a' xatna'leb'ak b'ayaq. Dios xiloq eere hermanos. K'a'ut taawuk' veneno? K'a'ut taawuk' veneno? Ink'a' xanaw na'leb'ak b'i'. Bueno, mare wank razón eere pe'yaal, pero naq wank yo chi elk chaab'il na'leb' eerik'in, Xokomaq saaj winq, xok saaj ixq. Saaj winq taawaj k'amok, eso sí, pero tijon wan chiru li Dios, patz' re li Dios, wiq'ib' aawib', Qaawa', ani tawixaq naq xsuma kiwaam chaq at re Qaawa', ani tawixaq aj ik'in tinch'ina k'am tinch'ina sumla Qaawa', ani tawixaq li ixq a'an Qaawa', chak'ehaq chaq junaq we, ak we ajwi' taak'e ak inch'ina estil ajwi' wa' chaq at re. Wi mutz' b'ayaq sa' aawu, mutz' b'ayaq sa' ru taapatz', porque wi taapatz' koloch moko tk'ehe'q ta aawe, mare tk'ehe'q aawe, pero a'an Rik'in veneen tatkamq xb'aan aajosq'il sa' jun kutan, porque moko taakuy ta chi rilb'al. Ak aawe ajwi' awa', ak aawe ajwi'. Eh, ak aawe ajwi' mero yo chi t'uru'il sa' ajolom, ak maak'a' ajwi' rismal taasik' cho'q aawe, ak aawe ajwi' taasik'. Wankeb' neke'xsik' pero ch'ina'us neke'xsik'. Eh, ut moko najnaw ta trab'ajik neke'xsik'. Te'xtoj aj puch'unel. K'aru k'aru xna'leb'eb' ixq anaqwan? Chik ink'a' chi neke'xnaw puch'uk pañal. Ay, Dios, tinye eere, makach'in xyib'al li ru anaqwan. Junxil ink'a' a'an maak'a' maak'a' li pañal desechable li junxil a'an maak'a'. Anaqwan chik junesa'an chi naraj xch'e'b'al la ixqal. Ay, pero a'an pañal desechable a'an a'an mas us. Ay, ink'a' nawaj uy chix, uy chix ink'a' nawaj chankeb' chik ink'a' neke'raj ch'ook pañal. Chan kiru naxatk'i chaq ixqal, ma ink'a' xpuch'e' chaq aapañ, ma ink'a' xch'e'e chaq ik'ot chiru aapañal, ma ink'a' xb'utute chaq chi xab'on laana' laayuwa' b'i', k'a'ut naq chix taaye re? Toq'ob' ru li ixqal anaqwan. Jo'kan naq wankeb' li winq yookeb' xsik'a xkamik. Jun li winq aran San Pedro Carchá X'isi xtrab'aaj, ink'a' chixk'e xtrab'aaj, wank xk'as, ah, numtajenaq xk'as ut xiikil, xiikil te'raj xtzakank xkok'al sa' ochoch. K'iru xb'aanu? Chixruk' veneen chi jun waakaj. Maak'a' chik k'iru xru xb'aanu, xkamsi rib'. Ah, la. K'emaq reetal li na'leb' a'in, hermaan. Tz'aqal yaalaq ajwi', hermaan. Wi raj tqanaw xk'oxlankil, chaab'il raj toxoo'elq. Us raj too'elq, hermanos. Laa'in, nasa nawil aatinak sa' li wochoch. Us ta toj kok'eb' linkok'al por mas sa nawil xsaaraq'inkil a'in sa' ochoch laa'in. Moko ka'aj ta wi' eere nanye. Pansut pe' yaal naq ma naraj ab'iik ma ink'a' naraj ab'iik pero nikin'ok xsaaraq'inkil nokoo'ok xyeeb'al. K'a'ut? Porque li na'leb' hermanos, kama' kixye laj Zaqueo anaqwan jalan chik tinb'aanu chan. Jalan raj chik tqab'aanu laa'ex saaj winq saaj ixq. Tzol aatrab'aaj, laa'at saaj winq, tzol aak'anjel, tzol aatrab'aaj. Kama' nanye re naab'aleb' saaj ixq neke'b'alaq'ik anaqwan, saaj winq neke'b'alaq'ik anaqwan. Xik we xk'eeb'al intrab'aaj, chankeb' naq neke'ok. Moko yaal ta naq xk'eeb'al xtrab'aaj naxik. Li saaj ixq moko yaal ta xk'eeb'al xtrab'aaj naxik, hermaan. Sa' jun kutan xinye re jun hermaan, ut laa rab'in hermaan, k'a'ut ink'a' xchalk sa' kuul, chinye re. Xkoho xk'eeb'al xtrab'aaj, chan. Ah, bueno. Xooraqe' sa' kuul, hermaan. De repente xine'xb'ooqi chi tijok xkohin. Nawil, hermaan, salso, salso chirix xpostil jun li luz. Pero kawq'alinkeb' li saaj ixq. Después xinye re, xaye we b'i naq xsik'b'al xtrab'aaj xkoho aawixqa'al. Hehe, chan. Ah, ma xtrab'aaj yo xsik'b'al naq q'alq'ooleb' b'i, chankin re. Xutaanal x'el li yuwa'b'ej. Por li yuwa'b'ej meek'e rib' chi b'alaq'ik porque li ixqa'aleb' anaqwan ink'a' chik chaab'ilex xna'leb'. Bueno, te wank razón aawe porque xakoq' taawil naq li kawaay taakoq', pues li kawaay xkoho xb'aanu li k'a'ru xraj, xyeq'i li k'a'ru xraj xyeq'inkil porque a'an kawaay taawil. Kama'an xsuq'i li ixqa'al, kama'an xsuq'i li teelom. Jo'kan naq laa'ex ok eere xmaataninkil 15 años. Tzolomaq eetrab'aaj, teenaw chiqok fideo. K'a' chik ru teenaw chiqok kape? Eh? Taanaw yiib'ank kaxlan, taanaw yiib'ank. Ma nekenaw chiqok roq wakax? Ma nekenaw chiqok roq wakax lex saaj ix tinb'oq raj junaq saaj ix tink'e raj chichoqok roq wakax aran raj twil ma tz'aqal naj k'e ta wi'. Wankeb' ink'a' neke'xnaw chiqok roq wakax chanchan li uul na'el chiruheb'. K'a' ta nakach'oq wi'. Pero li neke'xnaw chiqok roq wakax per q'un q'un yalaq aahot' chawe li b'aq. Ah, k'ajo' xsahil. Pero li ink'a' naqnaw a'an puro uul na'el chiru. K'a'ut? Porque ink'a' xtzol taawil. Ink'a' xtzol. Maanima wi' saaj ix yookat chi k'iik, mare mare mas ch'ina'us xat-el chiru laaporina', pero maanima aawib', kub'si aawib', tzol aatrab'aj, xoron. Kanab' li nail, tz'eq li nail, tz'eq li tortillador, ma tortillador k'aru nekeye re li ch'ina sursuukil ch'iich' taanat' aaq'em chiru. Tz'eq rum chi najt maak'aj aawe a'an, si a'an ok aawe ch'ika sa' ch'a'ajkilal. Ok aawe yal aawib' aajunes taach'ik aawe sa' ch'a'ajkilal chiru a'an. Moko chaab'il ta roksinkil a'an. Porque junaq li winq xoko'q aawe ch'ina ilo'q chawix a'an yalaq ajwi' a'an. Mare ut chi maajun sut nak'e xwa b'an xna' xb'aan a'an a'an. A'ut laa'at taak'e junaq re chik a'an, a'an aach'iilankil ok aawe xsik'b'al. A'an yaab'ak xik aawe. A'an ok aawe xch'ina kuskusinkil aawib' chi yaab'ak Tony Cook. A'an yal taasik'. Tzol laatrab'aaj. Tz'eq a'an isi li nail a'an. Chap aaq'em okan. Ma nekenaw tz'uuji'k? Ma neke wankeb' ixqa'al ko neke'xnaw ta tz'uuji'k? K'e chaq intz'uuj chaq at re. Ayos k'e ru tz'uuj a'an moko intalom ta yiib'ank tz'uuj. Chi moko neke'xnaw yiib'ank xep. Chi moko neke'xnaw yiib'ank xep laj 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 siete kamiis neke'xye ma nekenaw le'x ixq k'aru aj siete kamiis? Ma nekenaw? Maab'ar chi taawil anaqwan li waaj siete kamiis anaqwan maab'ar chik porque moko neke'xnaw ta xyiib'ankil. Ah, pero junxil a'an si, makach'in junes a'an nekex junes a'an neke'xyiib' li cheekel ixq junxil. Ah, junes a'an neke'xb'aanu nanaq sa' inch'ool inporina' naq yiib' chaq li sukuk neke'xye re a'an junxil pero k'a' ta ru neke'xye re laa'ex aj siete kamiis wan chi neke'xye aj siete kamiis makach'in xsununkil naq yiib' chaq linporina' chik naab'al tasal xsa' naq k'e chaq linporina' sa' rik'in naq ja'le naq yiib' li xep Naq yiib' li tz'uuj, naq yiib' li kenq' b'ukb'il li ru. Ma nekenaw k'aru li kenq' b'ukb'il li ru laa'ex? Moko nekenaw ta. Maawa chi naj naw li ixq naq wank ak wankeb' kaahib' waqib' xkok'al, moko naj naw k'aru kenq' b'ukb'il li ru. K'a' naj naw? A'an ka'ajwi' naq xch'ina chiq. Ma nekenaw chiqokenq jarub' paay chiqokenq laa'ex? Chiqokenq tento taatzol at saaj ixq. Jalan naq ta jalan naq taatibi kenq sa' t'or sa' t'ort'o rik'in kaalt. Li lispes naq taachaqob'resi ru laa kenq, chaqi ru laa kenq. Ut chirix a'an taake' li kenq. Ut chirix a'an k'a' chik ru taak'e sa' tz'uuj, taak'e sa' xep, taak'e sa' k'a'ru pex k'a'ru chi nekeye re. Ah, li naqaye re lo xut' chanko re neke'xk'e sa' awk. Ut taayiib' a'an aj siete camisa. Ye, wuqub' paay xyiib'ankil li kenq', hermanos, moko ka'aj ta raj a'an. Taaru ta naru taatzeka li kenq' rik'in arroz, naru taatzeka li kenq' rik'in mol, ah, yal chik, malaj naru taatzeka li kenq' taak'e b'ayaq li salsa sa' xb'een, ah, k'ajo' xsahil na'eek'an, hermanos. Ay, ma xak'e reetal, ya kenq' ink'a' naqanaw xyiib'ankil, xintitz' rik'in li kenq', junes kenq', junes kenq', k'ajo' naq xintitz', chankeb' a ixq ink'a'. Chan tab'i' naq tatitz' yal ink'a' ajwi' nakanaw chi qokenq' taawil? Laa'in moko nikintitz' ta ut tatintiw li kenq' oxib'aq po, puro jalan jalanq xyiib'ankil, jalan jalanq xtzakankil, porque taanaw xyiib'ankil. Pero wank junes kenq' sa' t'oro', junes sa' t'oro', junes sa' t'oro', junes sa' kaal ta kenq', junes kaal ta kenq', porque moko najnaw ta chi xyiib'ankil jalan chik. Ut ma xatzol a'an laa tzaj ixq? Mare ink'a' ch'ina alnak cha sa' q'oqyink ut toj maji' inkanaw chi qokenq'. Ah, xat-oso' chi tiik. Mejor kanaaqat naq kama' naq wanqat. Maach'ik aawib' sa' ch'a'ajkilal, porque xsik'b'al junaq winq, xsik'b'al junaq aach'ina aach'ina ch'ina sum aatin, mare a'an yookat xk'oxlankil, a'an ch'a'ajkilal ok aawe xch'ikb'al aawib'. Xb'een ak xanaw puch'uk. Wankeb' saaj ixq ink'a' neke'xnaw puch'uk k'atok wex neke'xik sa' kloor. Sa' jun kutan laa'in xinsik' jun aj puch'unel, ta taab'aanu usilal xinye re taapuch' chaq we lint'ikr chankin xinsik' jun aj puch'unel naq yajer li wixaqil. Xk'atb'al inwex xb'aanu. Eh, xk'at jun inwex aj 300 quetzal xtz'aq, ex oso' chi tiik. K'aru x'ok re inwex? Ayos cha xt'ane' kloor chiru, chan. Ab'i taawab'i. Ma kach'in xteram x'el 300 quetzal x'el. Teenaw puch'uk saaj ixq. Taanaw b'ar wan li t'ikr k'e naraj sa' kloor, b'ar wan li ink'a' k'e naraj sa' kloor. Taanaw. Jalan napuch'e'k wi' li saqi kamiis, jalan jalan napuch'e'k wi' li q'eqi wex, porque wi taapuch' q'eqi wex rik'in saqi t'ikr naru najb'on rib'. Tento naq taanaw taab'aanu clasificar. Pero wankeb' neke'xb'aanu chi neke'xt'aqas li t'ikr neke'xputz' sa' junaq palangan naq neke'risi retex ak xb'oni rib' xjunil. Ma tenaj naw? K'a'. Ah. B'antiox li wuk'a, toj neke'si chaq wuk'a, toj a'an nekiwuk'ak b'ayaq chaqi'eel aatinak chan kaj tuul, jun aj tuul wulaq qik'in junxil. Chaqi'eel aatinak sorry yal ink'a' ut yoo chi k'eek xtraw naq aj chi kama'an. Bueno, ninko traw ta yoo ke'xk'e al li herman, aaw neke'xch'inasi jun ch'ina sek' we, b'antiox reheb'. Bueno, yooko chi aatinak chirixeb' li saaj ixq. Ch'ina'us naq yookex xmaataninkil 15 años. Ch'ina'us len kek'e len ninq'e. Pero ch'ina'us, ch'ina'us, ch'ina'us. A'an chaab'il a'an. Pero li xb'een tinyaawe, chan ta b'an iru yookat chi k'iik, ma yookat ta b'an xnawb'al aatrab'aaj? Ma yookat ta b'an chi usaak? Mare ya ixqa'alat chi kama'an? Mare maak'a' achaab'ilal? A'an li wank, a'an ch'a'aj saaj ixq, ch'a'aj, ch'a'aj lee yu'am laa'ex. Ch'a'aj b'ayaq lee wanjik laa'ex, moko mas ta kama' ta qawanjik laa'o. La li saaj ixq mas kaw chix wanjikeb'. Tento tixnaw puch'uk, tixnaw xorok, tixnaw wakliik q'ela. Wi xaket 15 años toj a las 9 katwakli, pero xat-oso' chi tik. Wankeb' saaj ixq toj neke'kana, toj neke'turluk xkiseb' a las 8 re q'ela. Mientras xna' yoo chi xorok. Ut a ixq kisik yoo chaq sa' riis. Ut saaj ixq kanan 15 años wan re. Pero a'an xutaanal chi tiik. K'a' b'i ko kama'an ta saaj ixq. Pero cuánta wan naq iwu marichankee li saaj ixq anaqwan. Pues naq tink'ut ta wi' wi' cheru moko tink'e ta wib' eere tinchap waanil naq teeraj insak'b'al saaj ixq. We.